This boy na drug lord, this boy na drug dealer. Na make him know all these things dem. The boy dey use, you be user man, you be user man. You dey use all these things. I dey see una comment wey una dey drop for that video. I no dey advise new taker. Anywhere new taker dey sef, I dey comot there. I no dey near them. Make dem no go burst my head say this one na old taker. Dem no dey fit dey advise new taker. Na make Naira Marley tell you say no worry, you go learn lesson. You go learn lesson. I don lost more than 80 meter for NS. 80 meter, bro. I don land wey the urgeness of NS, eh? The urgeness of Kolos. Kolos na be my number one NS wey I take. As in, na be my king. I too love am. That Kolos wey be like say people dey small, they go psych, eh? We dey buy 500,000 on a day, dey weep. 500,000. The urgeness of Kolos is the beginning of wisdom. If you start to dey weep Kolos, e come dey addicted to you, brother. Eh? Land wey worth 10 meter, I sell the land throway 4 meter. Na me dem dey beg say carry am go 4 meter. So if we dey drop all the video now, many people go say, "Popo, you so you never see, eh, bro." Many people dey wey don see more than 300 million. The full money na NS. The full money na NS. All these things na wetin follow street. All this na wetin follow yahoo yahoo. Na make I wash my hand comot. People don craze. People don bounce. Out of 100% of people wey dey use this thing, bra, na only five people succeed. And we thank God say we dey among the 5% of people wey escape. 95, eh, 70 kpai. The remaining one kolo. You know how many times, eh? You know how many times the joy of people wey dey whip kolos na be this. Eh, you no fit take that guy smoke. If you try and take his smoke, you fall. Na so I be for the town when I dey. For the full town, nobody, you no try am. All these drugs, eh, you no try am say na my smoke na you wan hold. I never see person, as in, if you see am, you no get say we dey buy 500,000 a day. 500 bay. That thing wey you say na 1,000 dem dey sell, so when you say, "Papa, you dey talk how you wan take spend millions put?" Bro, when you don dey addicted, you fit dey buy 1.5 on a day sef. When you and your guys wan take get una sef clear, many people gboyo. I dey see una comment when I dey drop say, "Papa, na this, Papa." Bro, I no dey advise you, I no dey tell you, keep using. But just dey pray make you dey among the 5% wey go escape am. Because out of 100%, only 5% dey escape am. I don see where big bra come meet us. E come dey wan dey make mouth say, "Wey you, we don dey use this kolos for long o. Una wey be small small boys dem." Give now tell am say, "Bra, kolos no be by age o. If you like don reach 80 years old man, you poo poo for body o." The guy say na lie. I dey pass am give am, oya, use. As, see am, you know, as e drag am, e no fit pass am give who give am. As e take drag am like this, as e dey pass am give who give am, na so e take go. Big bra just dey shout, "Eh, eh, eh, eh." Big bra, big bra of almost 50 years just dey shout, "Eh, eh." Small small children dey laugh big bra, dey turn water for e head. You dey see am so, bro, all these things dem so, dem no get game. The only game wey dey inside, that be this. People go dey fear to take your kpo. If dem wan go fight crisis, na you dem dey call. You no dey hear say we dey run enter crowd? We dey run enter crowd. You no dey hear? Na the use of all those kolos be that one. Your meter, as in, the urgeness of kolos, wey everybody say that 1,000, that 1,000 thing so, eh, that 1,000 wey dey sell am so, eh? You fit sell your full house, your G-Wagon, everything. Thank God for life now. Now, na only ashawo dey chop my money. Even the ashawo sef, all my ashawo sef, dem don dey say, "Sho, Popo, you no dey call us again o, you no dey write us again o. We dey like the way your waist still dey speed o." Na so, you know, I don dey limit even the ashawo. Before, ashawo dey collect my money. NS dey collect my money. Sportybet dey collect my money. All my millions, all my millions. But now we don limit am. So now we dey drop all this video for now. Out of 100% people wey survive those kolos, all those hard drugs. No drugs hard reach kolos, so bro. And no let anybody deceive you. No drugs. Any other drugs wey you dey hear say they see the momo people, people dey sell their thing. No one hard kolos, eh? You go dey addicted. Number one. Number two, you fit psych. Person brain, kolos don chop person brain turn half when they come go check. When they check e brain, they say e brain na half, half part na remain. Half part. No drugs strong reach colos. No let anybody deceive you. Colos na dead. Out of 100%, you know wetin I talk? Na only 5% succeed, and we dey thank God every day. If you like mix am with any kind thing, mix the colos with can any kind thing pass give us, we no go take am. Anything, we no dey put body. Because we know wetin we don see. We don see Satan live and direct. As in, colos, no be cloud nine you dey go, you dey go cloud 900. Dem dey add two zero for that nine. No be cloud nine you dey go. You dey see, you and Satan dey reason how far na you dey be. How you dey, you and Satan una dey reason well. I no lie for you, bro. And remember, like and subscribe. Or else. Smash that button now.